Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aijja cúru gorí Grade 4 English Unit 1, People Around Us, Lesson 1, I Am Short and Slim. 1B. Complete the sentences with he, she or they. Complete, furon goró, the sentences, sentence gúnore, with, loiyóre, he, she or they, he loi, she loi, yátoba they loiyóre. Eçé sairgúa fua diyé, lamattún sairgúa fua diyé, Bubu, Tuza, Nila, Mingming. E sairó zonor nam loiyóre, namor bodolot mazé he, she, they estemal goríyóre, lamattún fañssúa sentence diyé dé, sentence gúnore furon goró en hoódde. 1 or mazé hoódde, This is Mingming. This is Mingming. Ibá Mingming ói. Mingming hoódde ibá morotfua. Etolla he re borai diyé. He is tall and plump. He is tall and plump. Íte lamba ar fetthua. He is in grade 5. He is in grade 5. Íte 5 kelasot mazé. Tóile Mingming hoódde íte morotfua dé etolla buliyóre he re estemal goríyóre dahái diyé. Tóile 2 r mazé sai, This is Tuza. This is Tuza. Ibá Tuza. Tuza hoódde ibá maiyafua. Etolla ibálla buliyóre she re estemal gorá foribó. She is tall and slim. She is tall and slim. Ibá lamba ar leça. She is in grade 4. She is in grade 4. Ibá 4 kelasot mazé. Tóile guállet mazé añárattún dunúan mazé she re estemal gorá foribó. Tuza hoódde ibá maiyafua dé etolla buli. 3. This is Bubu. This is Bubu. Ibá Bubu. Tóile Bubu hoódde ibá morotfua. Etolla buliyóre Bubur namor zagar mazé he re estemal gorá foribó. He is short and slim. He is short and slim. Íte baiththá ar leça. He is in grade 4. He is in grade 4. Íte 4 kelasot mazé. 4. This is Nila. This is Nila. Ibá Nila. Nila hoódde ibá maiyafua dé etolla Nilar zagar mazé she re estemal gorá foribó. She is short and slim. She is short and slim. Ibá baiththá ar leça. She is in grade 3. She is in grade 3. Ibá 3 kelasot mazé. 5 or mazé hoódde, These are Tuza and Bubu. These are Tuza and Bubu. Itará Tuza ar Bubu. Tuza de Bubu duní zonoré hoódde. Tóile ekzonottún aró bicí dé etolla buliyóre he yó estemal gorí nofaijjúm, she yó estemal gorí nofaijjúm. They re estemal gorá foribó añárattún. They are slim. They are slim. Ítara leça. Ítara hoódde Tuza de Buburé hoódde. Ítara leça. They are in grade 4. They are in grade 4. Ítara 4 kelasot mazé. Tóile duní zon 4 kelasot foredde etolla they are in grade 4 en hoiyóre hoi faijjé. 2A. Look at the pictures and practice the dialogue. Look at the pictures and practice the dialogue. Look, só, at the pictures, sóbigúnor uzu, and, ar, practice, practice goró, the dialogue, hotágun. 1. Student A. Is Bubu short? Is Bubu short? Bubu baiththá né? Student B. Yes, he is. Ói, íte baiththá. Student A. Is he plump? Is he plump? Íte boli né? Student B. No, he isn't. No, he isn't. Noó, íte boli noó, fetthua noó. 2. Student A. Is Nila tall? Is Nila tall? Nila lamba né? Student B, No, she isn't. No, she isn't. Noó, íba lamba noó. Student A, Is she slim? Is she slim? Íba leça né? Student B, Yes, she is. Yes, she is. Ói, íba leça. Íba ói, en hoódde. 3. Student A, Bubu and Mingming are friendly. Bubu and Mingming are friendly. Bubu ar Mingming ítara fúañijjagiri gorí tákoiya, fúañijja goróiya. Are they helpful? Are they helpful? Ítara modotgar né? Tóile are they, they kiyólla aiccé? Tóile ítara duizon de étolla. Are they helpful? Ítara modotgar né? Student B, Yes, they are. Yes, they are. Ói, ítara modotgar. Student A, Are they in grade 3? Are they in grade 3? Ítara tin kelasot né? Student B, No, they aren't. No, they aren't. Noó, ítara tin kelasot noó. 2B, Look at the pictures again. Look at the pictures again. Look, soó, at the pictures, sóbigúnor uzu, again, arekbar. Point, ask, and answer in pairs. Point, ask, and answer in pairs. Point mani ót goró, ask fusár goró, and ar answer juab do, in pairs duizon miliyóre, duizon duizon óiyore. Tóile 2B r mazé hoitó saiyé de, uottú zin 2A r mazé dialogue cíkaiyé, iínoré tuáñra duizon miliyóre practice goró, en hoódde.